cambiar tu aire y tú dices, está muy caro, oiga, está muy caro. Es un ejemplo nomás, ¿no? Por decirlo así en porcentajes. Es demasiado dinero, oiga. Hay quien me cobra un peso. Y tú vas con el que te cobra un peso y resulta que te duró un día o una semana. Es un ejemplo el precio. No se fijen mucho, nomás estoy dando un ejemplo. Y vas con alguien que te dice, son 100 pesos, dices, este es el bueno porque me está cobrando bien, porque tienes dinero. Y resulta que vas con él, pero no lo hace bien las cosas. Para eso es este canal, para que aprendan ustedes en base a los errores de los demás. En este caso, no entendí bien lo que hicieron con esa troca. Entendí que cambiaron una pieza y le dijeron, te puede durar un año o menos. Eso yo nunca lo digo en mis videos. Yo te digo, te puede durar un año o 5 o 10 años si lo haces bien. Entonces, ¿qué tenemos que hacer con este sistema? Eso es lo que tú tienen que escuchar. Cuando tienes un problema con tu aire acondicionado y tú decides cambiar la compresora, no sirve de nada nomás cambiar la compresora. En este caso, esta compresora se amarró, soltó rebaba. ¿Y qué creen que tienen que hacer cuando suelta rebaba? Tienes que limpiar todo el sistema, todo. Y si no lo limpias, de nada va a servir. O sea, si tú nomás cambias la pura compresora, el puro clutch, porque eso era, y se estaba amarrando la compresora, de nada te sirvió. Así te hayas gastado $1, de nada sirvió. Y doy un ejemplo de $1 simbólicamente para que no vayan a pensar, es muy poquito eso. No, nomás estoy dando un ejemplo. Entonces, si lo van a hacer, háganlo bien. ¿Qué tenemos que hacer? En este caso, cuando tú vas a cambiar un sistema, escuchen, dije sistema, o sea, todo completo. Tenemos que limpiar, hay una pieza que sí tenemos que limpiar, que va a ser acá adentro, ¿ok? Que es el condensador. Ese condensador es como un radiador chiquito. Ese lo vamos a limpiar, sacar toda la rebaba, cambiar válvula expansiva, ya sea de pluma o del cuadrito, hay que cambiarlo. El evaporador, el condensador que va acá enfrente, tenemos que cambiarlo con su secador. Y el evaporador, que es el que va adentro, hay que limpiar, sacar todo el aceite, limpiarlo bien. Si tiene secadora individual, hay que cambiarlo también. Cambiar su compresora nueva, echar el aceite que debe de llevar, es como este color más o menos así como verde fosforescente, deben de echarle el aceite que debe de llevar. Echar el gas que debe de llevar también, por especificaciones. El aceite, mucha gente, ya se han metido aquí gente que dicen que tiene licencia en YouTube, en TikTok, y a veces me alegan ellos que porque tienen una licencia, que porque tienen un equipo de 50,000, de $20,000, creen que ellos, ya porque tienen eso, ya son los meros meros, y no es así. Escuchen lo que les voy a decir. Si tú eres uno de ellos, escuche y aprende. Hay especificaciones para todo. Yo como técnico se los digo, yo no lo escribo, está escrito ya. Si quieres saber tus especificaciones de tu auto, ve a O'Reilly y pregúntale qué dije yo. Oye, Luis dijo que yo puedo conseguir en cualquier parte de Estados Unidos las especificaciones para mi carro y le das tu carro, qué carro es. Oiga, ¿cuánto aceite lleva? Y tómele una foto. Y ahí te dice, la compresora lleva tantas onzas, el condensador lleva tanto, el evaporador lleva tanto, el deshidratador lleva tanto. Te dice la cantidad que lleva exacta cada cosa. Pero va a haber una compresora en la que todas se confunden, la que tiene velocidad variable, compresoras de velocidad variable. En esa se van a confundir todos. Esa es la más complicada, donde todas las dan, donde todos se equivocan. Y son las nuevas de hoy. Entonces, miren los videos que yo subo para que le agarren más la onda a eso. Oh, vas a tirar un peso. Dije simbólicamente un peso. Ya saben que no es un peso lo que les cuesta a ustedes, ¿verdad? Pero eso sucede muy seguido. Aquí viene gente que le echaron un peso de gas al aire acondicionado. Se los explico con peras y manzanas. Oiga, es que le eché gas y ya no jaló. Yo quiero que enfriara más. Y así pasan cosas. Por eso es bueno las especificaciones.